Snăn mông anai kơmơi bơni kơ abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anai kơmơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi rŭng răng kơ ană ƀuôn sang Yuan hăng kơ tơpul kơnuk kơna kơ ñu pô. Yua anŭn ai ñu tơlơi anai ta ƀuh, ta thâo klă kơ tơlơi truh tơ ñu bơni pơnăp. Anŭn anai đa lu kơ ayŏng adơi ta đing, đa lĕ Trung Quốc blah ñu, lĕ đa lĕ Mi sơngă ngă sat kơ ñu. Samơ̆ ta ƀuh hơdră kơ bruă arăng, arăng ƀu kiăng blah, leh ta ƀu kiăng pơtlưh ngă sat ñu ôh met wa. Yua ƀơi hơdră ta ƀuh anai, hơdră ƀuh anai lĕ ƀing Yuan anai ƀu djơ̆ djai yua kơ phao kơtuang, ƀu djơ̆ djai Yuan ta ñu djai kơ yua kơ kiăng bruă kơ ñu pô. Anŭn ta thâo lăm nư sapăn hlâo dih. Blan 10. Blan kơ tuč blan 10 anai. Truh blan 11 anai lĕ ta ƀuh hiư̆m pă. Ñu iâu ngân hàng SCB hmâo tơlơi tlưh leh dơ̆ng hăng yua tơlơi arăng brơi đồng bằng kơ prăk ngân hàng thế giới. Anŭn SCB anŭn lĕ ñu hmâo uy tín nhất tăm yơh ta lĕ. Hăng tơlơi ană ƀuôn sang nao brơi prăk anŭn anŭn. Leh dơ̆ng hmâo brơi hmâo tơlơi bơnga Yuan pra pia prăk lãi anŭn. Yua anŭn ngân hàng SCB anŭn lĕ abih bang hmâo uy tín nhất trong nước Việt Nam. Ƀơi anih ñu lĕ hmâo pô pơkơ̆ng hăng kơnuk kơna. Yua anŭn ană ƀuôn sang lĕ lăm ƀơi anih ngân hàng SCB anŭn lĕ lu lu mơnuih, lu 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 tơpul ñu tuh prăk pơ anŭn hă, abih bang ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdah lĕ ră ruai brơi hiư̆m pă kơnuk kơna Yuan anai či tlưh mơni pơnăp. Leh dơ̆ng yua mơ̆ng arăng hă, ƀôdah yua kơ ñu pô. Anŭn kâo kiăng răk kơ tơlơi Yuan biă met wa ah. Ñu iâu phong tỏa tài sản Vĩnh Thị Phát. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi anŭn Nguyễn Thị, nguyên nhân khủng hoảng thị trường. Ñu iâu trái phiếu từ góc nhìn, ñu iâu thể chế và chính sách. Anŭn thể chế và chính sách anai lĕ, chính sách anai hiư̆m pă met wa. Thể chế anai, thể chế abih bang bruă ñu ƀu tui gưt hăng tơlơi phiăn kơ arăng ôh. Biă mă anai ngân hàng ñu iâu SCB anai lĕ, SCB anai lĕ abih bang bruă hmâo uy tín thế giới. Mơ̆ng thế giới anai arăng hơngah đa ñu, ñu ngă soh tơlơi phiăn hiư̆m pă. Prăk ƀơi ñu, ñu brơi kơ ană ƀuôn sang, buộc ñu phải tham nhũng, buộc ñu phải ƀơ̆ng yơh. Pơ ñu ƀơ̆ng tơ ñu nao, ñu ƀơ̆ng lĕ jing abih bang bruă ñu hmâo prăk kơ ană ƀuôn sang, ană ƀuôn sang ur yơh. Pơ prăk kơ̆t lĕ ană ƀuôn sang anŭn tuh ƀơi ngân hàng SBC, SCB anŭn lĕ. Yua prăk anŭn lĕ ñu iâu prăk quỹ ƀing thun tha anai, prăk ƀing vay vốn anai, prăk lu prăk mơ̆ng tơ ñu tuh ƀơi anŭn 1 tỷ, ƀôdah 500, 600 triệu, 700 triệu, khoảng 1 tỷ. Ih được lời 1 tháng hoặc là 500 hoặc 100 1 tháng. Ñu mă prăk anai yơh. Ñu đầu tư, đầu tư dih, ñu brơi kơ lĕ jing ñu hmâo uy tín thế giới. Yua anŭn tơlơi prăk anai lĕ hiư̆m pă. Iâu thể chế anai lĕ ƀu hmâo. Mŭt hăng tơlơi pui ƀơ̆ng ƀôn hơkŭm. Leh dơ̆ng ngă keh kal tơlơi phiăn ană mơnuih ôh. Yua anŭn tơlơi anai ñu iâu thể chế. Leh dơ̆ng ñu lĕ anai, các vụ trấn áp đại gia, ñu iâu tác động tiêu cực về kinh tế, ñu iâu đang lo ngại về chính sách. Ih ƀuh. Abih bang bruă ñu hmâo hăng tơlơi lu tơlơi pơdrŏng sah. Kiăng ngă tơ ñu, leh dơ̆ng hăng tơlơi huĭ hyưt mơ̆ tơ̆ng kơnuk kơna kơ ñu anai. Ta anăm pơmĭn ôh tơlơi ƀing kơnuk kơna ñu pơdrŏng mơ̆ ôh. Ƀing pơdrŏng ta mơ̆ ngă tơ ñu, ñu pơtlưh mơ̆ng tơlơi prăk. Leh dơ̆ng pơtlưh mơ̆ng tơlơi thể chế tơ ñu lĕ. Trước sau ñu một ñu tlưh mơ̆, ayŏng adơi ah. Quy luật ñu lĕ, tơlơi phiăn quy tắc, quy luật ñu lĕ, ƀu kơ sang, ƀu kơ čiu anai yơh. Ñu pơmĭn ngân hàng thế giới, lĕ kơnuk kơna arăng quan tâm mĭt ñu, lĕ pui ƀơ̆ng đĭ đĭ piar nao ñu lĕ, samơ̆ abih bang ƀu djơ̆ tui ñu mong muốn ôh jing. Ñu chỉ biết lừa dân Cộng sản Việt Nam anai. Ih ƀuh tơlơi hơdip tơ ñu Cộng sản Việt Nam ñu, ñu iâu anŭn lừa nhau kiếm sống đôč yơh. Ñu ƀu thâo kơ tương lai hiện tại ƀôdah mai sau. Ñu ƀu thâo ôh. Ră anai hlơi ngă tơ ñu. Ră anai ngă tơ ñu lĕ ană ƀuôn sang kơ ñu pô. Leh dơ̆ng plơi pla ană biă čô čĕ ñu pô ñu ngă. Prăk anŭn ƀu djơ̆ prăk riêng kơ ană ƀuôn sang đôč đač ôh. Thậm chí prăk anŭn lĕ tơdah ƀing mơnuih pơdrŏng tỷ phú. lŏn čar Việt Nam, ñu truh pơ anŭn mơ̆n. Ƀơi anih Sài Gòn. Anŭn ñu lĕ kâo đŏk răk ƀiă dơ̆ng kơ tơlơi Yuan mĕt wa. Ih ƀuh laih. Kiểm soát đặc biệt ngân hàng SCB. Ñu yua vì tin đồn thất thoát hay cho yếu kém, hay xử lý Vạn Thịnh Phát từ một cái nồi cơm, ñu yua người không chút nào, không, người không chút cháo. Anŭn kiăng mă kơ sơkơi anai yơh, ñu lĕ pô ngân hàng. Ƀu ngă tơ ñu, samơ̆ abih bang bruă tơ ñu. Sosial đôč. Anŭn ñu truh ñu lĕ abih bang bruă kơ tơlơi anai lĕ mă mơ̆ng bruă hăng tơ ñu yua tù nhân lương tâm. Yuan biă mơ̆ng tơlơi anai yơh. Ñu suy thoái kinh tế, ñu đổ thừa Cộng sản Việt Nam. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai, sau thời gian trấn áp và trấn áp người dân bưng bịt thông tin. Ñu yua abih bang bruă hăng tơlơi soh tơlơi phiăn. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh, anŭn mơi brơi tơ ih lăng, mơi ƀu hmâo mơ̆ng lu mĕt wa, tơlơi čun biă, kâo pap ñe. Anŭn mơi brơi tơ ih lăng, lĕ ƀuh pơñen kơ tơlơi ană ƀôn sang. Hiư̆m pă tơ ih hmư̆, ană ƀôn sang tơ ñu lĕ kơ tơ ñu. Lĕ hiư̆m pă ană ƀôn sang mưč tơ ñu kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Anai, công ty anai. Anŭn brơi ih lăng video anai bĕ. Yơh, ih hmư̆ yơh. SCB lừa đảo, SCB lừa đảo. Yua hơget lĕ, ñu lĕ SCB lừa đảo, yua dah abih bang bruă kơnơ̆ng ƀlŏr, mơdĕč mơdar kơ ană ƀôn sang đôč mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klŭm kơ mơi brơi ih ƀuh klă kơ tơlơi ñu hơdip tơ ñu ră anai. Kơ tơlơi ñu hiư̆m pă ñu tơlơi či ƀuh. Anŭn ană ƀôn sang anŭn ur, anai jrao ƀơi pơmăng ta yơh, SCB anai. Ƀuh yơh. Ƀuh yơh mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klŭm hơnai lĕ ñu kiăng arăng tui tơ ñu kiăng ană ƀôn sang ur krao, rŭng răng, yua kơ tơlơi công ty SCB anai đôm prăk. Ƀuh yơh mĕt wa. Anŭn tơlơi anai lĕ ih ƀuh. Sa boh công ty anai đôč. Ka ƀu lĕ dua klâo boh công ty dơ̆ng lĕ tơlơi ñu nao. Mông anai yơh, ñu thu thoát. Mông anai ñu tlưh kơnuk kơna kơ ñu pô, mông anai yơh, thể chế ñu anai lĕ ƀu hmâo tồn tại ôh. Tui ta ƀuh mơsĕ anŭn. Ta pơmĭn lĕ Trung Quốc blah tơ ñu, trong hơnai arăng nao hăng tơlơi khôn mĕt wa. Ada ƀu kiăng pơdah, kiăng ngă sat tơ ñu. Yua hơget lĕ. Mơ̆ng tơlơi phiăn quốc tế lĕ arăng hmâo, abih bang bruă arăng kiăng ngă, čar ƀơi hmâo boh pơtuh, čar anŭn arăng kiăng blah. Pơ čar Việt Nam anai lĕ hiư̆m pă. Hơpŭ pơi tơneh kăn thâo pơkra lăm cộng sản chỉ có biết đi lừa người dân, lừa nước ngoài đôč, samơ̆ abih bang ñu pơ pô lĕ ƀu thâo ngă ôh. Yua anŭn hơnai arăng ƀu kiăng nhúng tay ôh. Anŭn arăng lĕ ƀơ̆n tay arăng đôč yơh. Krĭ krĕ tơngan arăng đôč tơdah arăng ngă tơ ñu. Hiư̆m pă. Arăng brơi tơ ñu mơ̆n. Ngă tăng tơ ñu. Anŭn anai abih bang bruă tơlơi ta krăp lăng ră anai anŭn lu ană ƀôn sang ta lĕ ta ƀuh. Tơ đing, lĕ arăng pĭn arăng blah, arăng hmâo blah tơ ñu. Kơnơ̆ng ñu tlưh ñu pô đôč. Ih ƀuh mơ̆ djăp ngân hàng hơnai công ty Trung Quốc anai, mŭt lu kơ anih lŏn čar Việt Nam. Công ty Ấn Độ anai. Lĕ tui ta ƀuh phương hướng mơ̆ng anai pơ anăp tơdah Việt Nam ƀu đu ôh, ƀu djăp ôh. La prăk ƀing công nhân anai. Có thể ñu či rŭng răng prŏng ƀơi anih. Hlâo dih lăm ngày 17 tháng 10 hlâo dih. Ƀơi anih, pơ anih Đồng Nai, hmâo tơlơi rŭng laih. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang, mă bruă công ty lĕ ƀu hmâo tla prăk ôh. Pơ truh ră anai dơ̆ng hiư̆m pă. Hơnai lăng lu, hơnai ñu, yua mơ̆n khởi đầu đôč. Ih lăng arăng lông lăng kơ tơlơi công ty SCB anai. Hmâo tơlơi rŭng. Tơdah arăng brơi djơ̆ công nhân tăm hiư̆m pă. Ƀing công nhân djăp công nhân dih, công nhân anai ƀing ñu yơh ur krao. Tơdah ur krao thâo hmâo prăk anai, cộng sản Việt Nam lĕ prăk tơ ñu lĕ. Ñu thu hút abih. Ñu kiăng đuaĭ tơ ñu pô mĕt wa. Samơ̆ abih bang bruă ñu ƀu hmâo găl anŭn. Anŭn mơi brơi ih lăng biă. Kơ tơlơi mơhing. Anai kơ ană công ty SCB anŭn, ngân hàng SCB anŭn lĕ ih ƀuh klă. Ană ƀôn sang ur krao rŭng răng anai. Ơ, mĕt wa. Anai yơh. Anai, anai. Biă čơt ao biă, ñu kiăng tla ƀơi prăk kơ ană ƀôn sang. Kă ƀơi rơdêh tăm ñu nao, hyu djăp anih. đăm đuaĭ dar công ty SB anai, ta ƀuh mĕt wa. Anŭn tơlơi rŭng răng ta ñu ră anai lĕ, abih bang bruă ană ƀôn sang arăng tŭ lăng, arăng tŭ sem, arăng tŭ duah, abih bang bruă kơ ñu ngă, mĕt wa. Yua anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang mĕt wa, ing ƀôn sang ta ih ƀuh laih, kơ tơlơi pơhing lĕ SB anai lĕ, hiư̆m pă ñu či tưh tui ih ƀuh boh hră pơnôn anai. Kâo brơi ih lăng amăng laptop, hăng tơlơi mơi mơdah rup anai. Ƀiă mơnit brơi ih thâo. Hăng tơlơi ñu iâu thành phố Hồ Chí Minh, ñu iâu nơi Vân Thị Phát Đạt, ñu iâu đại bản doanh và tâm thâu tóm đất vàng nhiều nhất. Ih ƀuh. Abih bang bruă công ty anai ñu yơh kơ mă prăk hăng tơlơi mă mơ̆ng gơ̆t mơ̆ng lơ 20 blan 10 thŭn 2022. Báo chí Đồng Thoát đưa tin. Anŭn ñu lĕ, Công an thành phố Hồ Chí Minh gửi văn bản đề nghị Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Hồ Chí Minh rà soát nguồn gốc ñu iâu 156 bất động sản liên quan tập đoàn Vân Thịnh, Vân Thịnh Phát, cung cấp thông tin trước ngày 19 tháng 10 theo danh sách tính kèm 156 bất động sản nêu trên, chấp tập trung ñu iâu tài khoản 1 tỷ, ñu iâu abih bang bruă anŭn, 1 triệu 300. Anŭn tơlơi kơ prăk kơ thu thoát tơ ñu, ñu ƀơ̆ng kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn ayŏng adơi ah, bơni kơ abih bang ană tring ƀôn sang khăp ing, mơi ƀuh tơ ih, mơi hơ̆k mơak ih krăp lăng tơlơi pơhing grăp hrơi mông. Cộng sản Việt Nam lĕ ñu tlưh kơ ană ƀôn sang ñu pô tlưh. Hrơi mông ƀing ih krăp lăng. Hăng ƀing ih thâo krăn kơ tơlơi hơdip Cộng sản Việt Nam anai. Thể chế, chế độ ñu anai lĕ ƀu hmâo tơdôm sui ôh mĕt wa. Tui ta lăng hăng tơlơi ană ƀôn sang ñu rŭng ră anai. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing.